Si baksa Tiprajwk rokno town o thangkha hwnkhe kubunni dophani chwla bai khaite bike kalaijak, gari kalaijak, lama o berai laijak, restaurant o chalaijak, town o berai laijak khaiwi chwng nugo hwnwi jolejak khaiwi chwng Facebook rogo post khaimani rok chwng tini hai social media rogo nugwi tongo. Thik no? Borokni post khaimano naikha hwnkhe bo borok post khaimani jolewani batano kwlaijago, ani opinion wngkha, ani opinion se joleni batano kwlaijago. Tani hwnkha hwnkhe no tini haio haino si chwng chini state o no chwng minority wngwi tongo, chini population belai no kom wngwi tongo. Oro bisingo si ta kubun chwla bai si kaijagwi thangkha hwnkhe oro jaga chini population tei no komok thang phinai, tani hwnkhe no chini Tiprajwk bwrwi yang kubunni borok bai thangkhe kubunni boni bwsrai aswk kubunni sibo title phai bai phiyoknai khe chini Tiprasa haino si population kom wngwi tongmani jagao tei bo kom wngwi thang painai. Haini bagwino chwng tini haio bono twiwino chwng belaino serious khaiwi chwng uansukmani nangwi tongo, bakhe bo control khailai manai hwnwi. Bono twiwino tak buini dopharok bo kwbangmano chwng nugwi tongo, bakhe control khaima bono twiwi chwng ma uansuknai khe chini thani o customary law bo manjagwi tongo. Custom law ni simi khe chwng chini society, chini kami amchai rogo omo hai chini kami amchai ni bwrwi rok omo hai khe kubunni chwla bai jodi omo hai rok khe wngwi tongkha hwnkhe no relationship rok wngwi tongkha, chwng nugwi tong siwi tongkha hwnkhe chini kami ni bising sing khe borok no kami ni out, kami ni se baire maro kami lukuni out, o kami areas oro se ma tongya oroni se out. Kaisa kaisa custom ni theke ST rok cancel khailai mankhe to tei chao, bo hai out khaiwi kaisa strict khaiwi chwng action namaya de. Tabok example ang khnamani Chakma community bisingo borokni Buddhist religion ni bisingo oroni o Christian rok ha ha hwnkhe no bo hai rok khe mane kami amchai rokni out, oro jagani out, oro business khaimani pha out, bo hai kaisa kaisa strict khaiwi action najago hwnwi kaisa kwbwi de dala de wngya khnamani khe bo hai twi khaiwi no chini Tiprasa bising bo haino hai. Omo hai khe jodi chwng Tiprasa bwrwi rok kubun chwla bai omo hai khe wngwi tongkha mane no oro jagani se out hi khaikha hwnkhe no bahai wngnai. Oro kami ma tongya, oro se ma tongya, nwng Tiprasa se wngya hwnwi. Bo hai khe chwng hai strict khe action naya, nakhe bahai wngnai. Chwng nawani nango de, chini kasumani bagwi Tiprasa bwrwi rokno lekha pore porewi rwngwi thangkha, town o sokha, town ni halbal mankha hwnkhe no kubuni chwla bai si nugwi tongo baksa buksu Tiprajwk rokno. Omono nwng naithokjaya de wng? Comment khai sai khna rwdi.